January kaMatasina. Ndibulise i-AWF, ndibulise uSaint Agnes, ndibulise uMary Magdalene, ndibulise ikhwaya, ndibulise abakhi, ndibulise i-Junior Church, ndibulise i-Media Desk, ndibulise ikhwaya, abakhi babulisile. Kubalulekile ngambulisi indwendwe izibulise nazo. Kubalulekile mhlawumbe ngekambulisi ke ngoku. Ndibulise uBenati Mzee. Father's Union. Ndibulise ngegama lenkosi yethu. Amen. Bona nje ikhwaya tulele kamnandi. Sinelizwi likaThixo. Yayazi kaThixo. Umculo kaTata wami. One of the hymns at the time. And yesterday, but I came up with a theme. Ethi umhlaba wonke nani uphawu. When the land is dry, let this be a sign. Kwaye sonke siyakhunjuzwa okanye siyazi ukuba uYesu Kristu is still in the wilderness. And every wilderness nje uyasebenza akahlelanga. Kwiveki ezidlulileyo siyambona ephilisa indoda engaboniyo. Siphinde sibone evisitha iqula kubonakala ukuba une-appointment nentombi yomSamariya nangoko wezisindilizo. Umve xa esithi if only you knew what God gives and who it is that is asking you for a drink, you would ask him, and he will give you the life-giving water. Wayoqala iveki uYesu is meeting with uNikodimo, and uthi kuye, a person is born physically ngabazali bakhe, kodwa phinde azalwe ngokomoya, is born spiritual of the spirit. Uthi ke ngoku, you must all be born again. This time uYesu uphefumulela amathambo mileyo ukuze sizalwe ngokutsha. La mathambo lana ebonakala intoba adiniwe, imiphefumulo yayo i-exhausted,
amathumbu lana alele ngoba awaboni way out apha ebomini. And even today kumeko ezinjalo kula mathambo ethu kodwa aselele inyama ephefumlelweyo, siyakhunjuzwa of i-provision kaThixo sikwi-wilderness. Ngale ntsasa yanamhlanje i-message yethu ivela kule gospel ibiproclaimwa apha yaye yafundwa kamnandi kangaka kuchapter 11, ibali lokuvuka kaLazaro ekufeni. Ibali elivuyisana nokuvuka kobomi. uYesu apha ubonakalisa kolu sapho olufumene isehlo sokubhujelwa, sokuluza umntu, and ngokubukho bakhe wafika waseva olo suku kule family. Mhlawumbi uyazibuza wena namhlanje ukuba eli bali libali linokwenza nantoni ngale sizini yelento, because libali eli mhlawumbi elihlunyayelwa xa kukho umntu ongasekhoyo. Eli bali lanamhlanje nezi zifundo zonke zanamhlanje ziyabonakalisa ukuba ziyafitha kanye kule sizini yelento, because uThixo uba wethu osezulwini, unyana wakho uYesu Kristu noMoya Ongcwele are at work. Bayaqhubeka besebenza despite uYesu Kristu ekwi-wilderness. Akafikanga phaya walala, wafa, wacinga ngeentlobo zakhe aza kuzifumana, okanye i-betrayal azawugagana nayo. Kodwa nangeli xesha lelente ezi zifundo zirelevant because uThixo umsebenzi is ongoing, awumanga. So iyimfundiso kuthi ukuba nangeli xesha namhlanje umsebenzi usaqhubeka. Libali eliphawula the turning point kwiministry kaJesus, because ukuba siyeva apha kune-incident ebonakalisa ukuba uYesu lona uza kufa. Xa siva phaya kuverse 8 athi, bathi abafundi kuye, Rabbi, amaYuda befuna ngoku ukukuquluba ngamatye nje, ubuya kuye khona na? Waphendula uYesu wathi, akalishumi na amaxa emini ukuba umntu uthi ahambe emini akaqhubeki ngokuba elubona ukhanyiso lwehlabathi. So xa sijonga ke sizama ukucinga deep, sinamathuba nathi apha in life uthi ngoku lapha ecaweni you feel buried, uziva ungcwabekile because of the circumstances. Ubone that ungomnye walamathambo omileyo because of the environment ohleli kuyo, mhlawumbe ekhayeni, mhlawumbe emsebenzini, mhlawumbi nje ekuhlaleni kwakho, ufumanise into yokuba unamathuba uqonda uba ii-emotions zakho uyaziluza, you feeling heavy, inhliziyo yakho ngaske ungabikho mntu uthetha naye, you cannot manage yourself, you feel stuck, you feel helpless.
and uzive nje emotionally unambi. Kodwa izifundo zanamhlanje kakhulu the gospel isinika instructions to understand i-role yethu komnye ukuzisa ukuphila komnye and masingajongela amabali sithi okay lamabali ayenzeke phaya ngaphambili kwiminyaka emininzi ngaphambili masijonge bakwenzeka ntoni ngoku ezi zinto zithethwayo apha kwezi zifundo zizinto ezenzekayo ngoku kodwa there's a sign esinikwayo ngoba sezulwini that umsebenzi usaqhubeka despite the heaviness inhliziyo zethu ezinazo. Nani ke uphawu esilufumanayo uthi uYesu roll away the stone. Liqenqe litye, limove litye. Ngoba nengoma ebiculwa namhlanje ungoma 10 uthi phaya alaba kuverse 5 na uthi ngegama likaYesu onke amadolo ayagoba emhlabeni nawasezulwini nawabasezulwini. Uthi uYesu roll away the stone and uthe akuthi lisuse litye wonke umuntu wenza lanto. But they rolled away the stone. uYesu lo ukhomanda abantu abasithi uthi susani litye. Eli litye liblokhe ukuphila kwabantu, ukuphila komuntu. So unless thina silapha ngoku nababukeleyo we block each other's stones, abantu abazubheka phambili noThixo wabo. Ilitye eli lezinto afeyile kumsebenzi kaThixo. Ubona umuntu mhlawumbi engafuna ukuhlaziya logenda kuyo because ukhulitye anayo. Eli litye wena mhlawumbi awulazi balintoni. So it is our duty silapha ngawo lo mzuzu to remove ilitye lisemntwini. Abantu abanye abo azindidi ngendidi. I-behavior yakhe mhlawumbi itshintshe. Ubona into yoba this character ayile yandiyaziyo. It is because ukhulitye lilapha kuyo. uYesu ke ngoku ukhomande abantu akayanga umuntu oyi-one wathi susani eli litye remove eli litye. So abantu bacomplaye. Akathanga umuntu oyi-one uza kuthi sonke uthi nakule 5th Sunday sisaqhuba sisasebenza. So omnye womsebenzi is to remove the stone. Eli litye may be our family problems. Eli litye might be something else. Kodwa uYesu was aware ukuba ngokathi suselitye uLazaro wekusuku yesine ngasekho and esazi into yokuba uyanuka phaya. Kodwa wathi kule community maqanqela litye. So ungajongi the situation lo muntu akuyo uthi hayi umdaka hayi lo muntu uthe wena yithi ngoku ulive livumba mhlawumbi lamazwi awathethayo axazulayo mhlawumbi ulive livumba obona into yokuba akakhathalelanga nto kodwa uhambuye kulaa nto inukayo uyoremuvela litye because kunuka nje kungokuba ukhwela litye limbambileyo. Kwakhona uthi uYesu unike i-command apha kuLazaro athi Lazaro come out, athi Lazaro phuma. So uba siyaqaphela apha ubize uLazaro ngegama. Ubize uLazaro ngegama.
nathi ngoba soenza lamatye nje biza umuntu ngegama ngoba kaloku uYesu lona nguye uvuko, nguye ufuthi Lazaro phuma apha ngoba uyayazi ukuba nguye uvuko. Uthi uverse 25, ndim uvuko, ndim ubomi, lo ukholwa kum noku kubethe wafa wodla ubomi. So uthe kuLazaro, vuka Lazaro, umbiza ngegama. Isithathe lento isise phaa kwesasifundo sokuqala kuHezekiya chapter 37. Phaya uThixo ukhomanda uHezekiya ukuba naye makavuse lamathambo omileyo. So namhlanje i-instruction ukuvusa, uvusa njani ngokususa ilitye, uvusa njani ngokubiza igama. Ngolu hlobo uThixo asifundise ngayo. So okwethu kukuba sisisuse umuntu ebumnyameni, simnike ithuba lakhe aphakame aze kwesi space uThixo afuna sona. So ukhomandile kuYesu after ethe kuye vuka wathi ebantwini umsuseni izithandela ezizikuye. Wathi uthe Lazaro phuma, waphuma uLazaro ebotshiwe inyawo nezandla nezithandela nobuso bakhe kujikelwe ngeqhiya. Aphinde athi uYesu kubo, mkhululeni nimyeke ahambe. Lapho ke ilizwi lanamhlanje, mkhululeni nimyeke ahambe. So niyile nani okanye siyile nathi kulo mntu ufile ngokwemisebenzi yakhe nekharektha yakhe efileyo, salisusi ilitye liphaa kuye ngendlela uba wethu osezulwini asikhomande ngayo. Awuyangumnye, siyile phaya mhlawumbi sinxila, siyile phaa siyigilt okanye siyile phaa singabathandazisi. Emva koko safika sathi bani phuma. Ngendlela uYesu enze ngayo kuLazaro, senza njalo nathi, kwaye asafaka zimaski ezimpumlweni zethu, sazixelela ukuba akanuki, asiboni mntu unukayo. Saqiniseka into yokuba sizothi restore ubomi kulo mntu. So namhlanje ke sithi ke ngoku sithi untie him and let him go. Mkhululeni nimyekane. After zonke izinzame sizenzileyo kulo mntu ngoku uthi uYesu ukuthi mkhululeni nimyeke ahambe. So sizama ukuthi we are still at work. Sisesemsebenzini nakule lento. Asizanga sakudakumba, sizokusebenza nakule lento. Mhlawumbi umuntu uhlele endlini akasenazimpahla zokuzecaweni. Mhlawumbi akanayo mhlawumbi ne-20 yokuthenga i-20 hose uba umuntu ongumama yokuzecaweni. Umuntu abeke isizathu esingaphaya. So lithuba nangoku lokuya kuye sokumkhulula ahambe abuyele ecaweni umntwana wenkosi. So this is the most important command uThixo ayizisileyo apha eadressa aba bantu. Lithi culo ebesilithuba
let him go. Mkhululeni nimyekani. Asilazi ithuba lakhe noThixo uLazaro into ebeyithetha nayo. Mhlawumbi uLazaro cast phaya kuPsalm 130 verse 1. Athi apha ezinzulwini ndizibikile kuwe Nkosi. Nkosi yiva ilizwi lakho. So wafika uThixo, wafika apha wathi mkhululeni nimyekani. So lithuba lethu ke nathi senze as commanded by God. Simkhulule umntwana womntu, simyeke ezicaweni azokusebenza njengoko wayenqophisile noThixo wathi ndifuna ukusebenza. And even though uLazaro wayenokuphakama aphume kwemingcwaba ngokwakhe, but kwakungekho ndlela yokuba angazithi unbind, angazikhulula. Hence uba uThixo ethume abantu, the community wathi mkhululeni. So our duty ukuthini? Ukukhulula umuntu. And nale community yathi kwathiwa kuyo mkhululeni, ya-accepta le instruction, yamkhulula. And uLazaro ke ngoku was back to life and became one of them. That is what we want. Nakule fifth Sunday sifuna ukuthobela the instruction kaBawuthixo. Sikhulule ababotshiweyo ukuze babuye babe yinxalenye yethu. And abantu baphekile, and kula meko bakuyo ngoku they are feeling very lonely, they are feeling very isolated. Abantu are depressed, abantu bane-stress. And ke ngoku uLazaro yena experienced freedom, i-freedom evela kuBawuthixo ezulwini, and wayi-accepta le freedom. So when we go out sisiya kwaba bantu, masiye ngenhliziyo ezithunywa nguThixo ukwenzela aba bantu asiyokubakhulula phaya, aba bantu bakwazi nabo ukucomplya kule instruction sinikwa nguThixo. Umntu angathi yukuze ubani andizubasaya. So masikhulule ezinhliziyo, let's untie our hearts kuqala xa sisiya kubo kuzokwazi ukuwululeka le nto sizokuthethwa emntwini. Ifike laa nto, ifike ihlale entliziyweni yomntu, yenze le nto uThixo ayifunayo. Uba siyakhumbula kuLwesithathu wothuthu, icawa yokuqala yelente, phaya sisithi kwijeni ye-40 days, sikhunjuzwa ukuba we must repent. So kwakusithiwa kuthi le nto kanye inkosi ithi mayenze, kwakudrayivuwa ubuntu kuthi, kusithiwa yiba nobuntu ngabantwana benkosi. So namhlanje xa kusithiwa mkhululeni nimyekahambe, kusethi sekwakobo buntu besithethe ngabo kwi-Ash Wednesday. Adathi udade bakaLazaro athi ukuba ubulapha ngele ngafanga umntakwethu. So masibe kuloo meko. Athi umntu xa siva ekuthetha naye, athi uba ndandidibene nawe kuqala ngendingazange ndazingenisa kwemfitshimfitshi, because abantu badinga uthando lwe-community yabo. Abantu badinga i-support se-community yabo. Umbuzo ke ngoku andisondele ekugqibeni, are you ready to do that? Ingabe uzaqoboka ukile ufika uthandaze uthi Bawuthixo ezulwini uyi-instructile i-community yakho kwezi zifundo zonke. Ingaba ke ngoku mna ndiredi ukuyenza laa nto? Ingaba uzawuthi umntu kandile kuye laa mntu afile accommodated xa kufika mna okanye xa ndithetha naye efowunini? Ilesini ke ekufuneka siphume nayo yeyokuba abantu bakaThixo don't want to feel kwimeko yokungakhathalelwa. So
masibe kwimeko yokubakhathalela despite ii-characters zabo, ngoba asizazi ezaa characters zidalwa yintoni. Uthi uThixo ke ngoku go and untie that character, and that reason yokuba ahlale apha. So xa uThixo sithi kuLazaro, phuma Lazaro, zibuze wena nam ndizibuze ukuba uthi uThixo sesiphi esi sono athi phuma kuso wena namhlanje. Ngoba uthi sithe zilibale izono endikone ndazo. Sesiphi esi sono athi uba uthi sezulwini phuma kuso uzokwazi ukuba uyothi untie laa mntu usengxakini, uyokwazi ukhulula laa mntu usengxakini. Athi Psalm 27 verse 14, ndicela umfunda apha eBhayibhileni uxolo ebandela phakathi i-prayer book yam. Psalm 27 verse 14. Thembela kuYehova, yomelela ikhaliphe inhliziyo yakho, uthembele kuYehova. Wait on the Lord, be of good courage, and he shall strengthen your heart. So, xa usiya phaya uya uzibuza ukuba ngoba ndisiya nje ndothi untie, mna sesiphi isono kufuneka ndisiwulule ukuze ndiyofika phaya ndihlanjwe ngehisope yasemazulwini ukuze laa mntu ndiyokumkhulula phaya eze. I think ke imile into ithi let's liberate each other, masikhululaneni engcwabeni. Ingcwaba yondawo yakuhlalwa ngumKristu, uyavukwa engcwabeni, and impahla engcwaba ishiyeke engcwabeni. Awuthi wakumkhulula usuku uze kum uzokalisa ukuba laa ngxaki ebenayo ebengakwazi ukuhlaziya ndimhlaziyele. You don't do that. Ushiye engcwabeni laa nto ibibuhlungu kulaa nto ukuze laa command kaThixo ihleli kuwe. Xa ndipheza ndisatsho nangoku ndithi ungabufihli ubuso Nkosi kuba ndingumoni. Inkosi still at work, ngoba namhlanje izongenisa umoya ongcwele kula mathambo aphilayo kodwa waphilanga. Siphilile thina, sinemphefumlelo sikakhulu, kodwa uThixo ubona thina singamathambo omileyo. So masazi ukuba uThixo usinikile isayini. uThemos ithi him, when the land is dry, here is the sign. Amathambo omile, xa ithambo lakho lomile, here is the sign. Langa ke elibali okanye zisifundo zingayisayini apha kuthi yempilo. Sazi uThixo uyalila nabanye naye. Kwanga lamabali namhlanje izifundo zanamhlanje zingayisayini yokukwenza, ufuna uyokwenza umsebenzi kaBaba osezulwini, ungene nakwindawo ezi-dangerous. Uyayazi kwenye parish kwakukho mzalwana uthile owayencanyiwe. Nam ndakhe ndithatha ithuba ndimfowunele ngoba lo mntu ndimazi, esihlobo somnye wabazali bam, antsomlisi, esihlobo somnye wabazali bam. Qala ephendulayo, hayi mabonke, hayi ntombi entle, hayi ntombi emhlobo,
Ntoni ufuna uthini zothini andifuni into endlina ungazonixelela into yokuba mandicawe khange ndithi andizokuni. So ude ufumanisa into yoba ubethabethe nakwiretha amazwi akhe ahlabe. So uthi uyasithuma nakwezo ndawo zi-dangerous, kodwa laa mntu ngemini ethile wabuyela ecaweni usekhona nangoku and asimbuzi iziphoso zakhe. So ngabe namhlanje iyisayini yokuba uThixo ayokwenza uhambe nabanye niyokududula ilitye libekiweyo entliziyweni yomntu ebloka ivision yakhe ngokholo lwakhe. Kwanga namhlanje singakhulula imixokelelwane esabantwaneni abathile. Mhlawumbi omnye umntana kudala ezama ukupasa akade apase azizothele bento yokuba manje ngoku ndiyobalisela. Masihambe siyokukhulula ezo meko. Kwanga ke singahlala